Mass Lḥasen Zyani, ur k-ttuɣ ara, Mass Lḥasen Zyani, awal-agi aneggaru n Mass Ferkan mi d-ihedder ɣef l'intellectuel, est-ce que vous pouvez placer Mohamed Arab Taïeb dans la case de l'intellectuel engagé? Azul fell-awen, tamezwarut, Qerreb-d kan cwiya s amikru. Oui. Tamezwarut ad d-yenz Rebbi ṣṣber akk i leqrib-is, i nekkni akk i t-iḥemmlen, i t-id-yufan, i t-yessnen. Muḥ Lɛerbi Ṭeyyeb mačči d yiwen f acu i nezmer ad d-nemmeslay akka s umata s kra imeslayen, ilaq taktabt lɛali. Imi tamezwarut, c'est un international au sens scientifique, c'est un scientifique, c'est un docteur en mathématiques appliquées. D'ailleurs, d netta i yebnan le département informatique et recherche opérationnelle di Tizi Ouzou. Et je sais que c'est pas facile. Yennuɣ, yuzzel les universités-nneɣ, nekkni, bac ad d-ixdem yiwen ajdid, ilaq ad yazzel am wakken i yettazzal ɣef uxxam-is. Am wakken, c'est am wakken i netta imi ara t-ixdem. Mais avec son engagement militant, yeṭṭef ilmi d asmi i t-ireṣṣa. Yerna isedda-t akken ilaq. Sur le plan politique daɣen, c'est un homme engagé. Mi ara yili yiwen d ameɣnas, sani yedda d ameɣnas. Deg uxxam-is d ameɣnas, deg berra d ameɣnas, deg uxeddim-is d ameɣnas. C'est quelqu'un de très crédible, yettuqader mliḥ. Xaṭer c'est un bonhomme d'abord très, très logique, c'est un mathématicien, il y a rien à dire. Cartésien. Il est très cartésien, mi ara yehder, c'est un enseignant, donc mi ara yehder yessefham. Mačči yeɛni ur ihedder ara i yiman-is kan, mais yettmeslay i widak i s-d-isellen, très bonne pédagogie, avec humour, akken i d-yenna tura. Yettuqader, il a donné beaucoup de crédibilité et le mouvement autonomiste, le mouvement kabyliste. Asmi, bien sûr, évidemment, ma yiwen professeur, yiwen cadre am winna i l'université, iban kan imdanen ad ttḥessisen, imdanen ad ttaken tameẓẓuɣt, d yiwen i yellan crédible, ur ẓriɣ ara amek ara t-id-iniɣ s teqbaylit. Mais yettak-d laman, yeɛni, mi ara yettbin fell-as tidet d acercur akka mi ara ihedder. Yettban akken mačči d yiwen meḥsub i iteddun ɣef lecɣal-is netta, ɣef lecɣal n uxxam-is, neɣ, mais iteddu ɣef tmurt. Ma d nekk yid-s, leḥqeɣ-d 91 ɣer da Montréal, il avait fait, asmi d-iɛedda ad yuɣal deg la Yougoslavie, iɛedda-d sya. Malheureusement, je l'avais manqué de peu. Pourtant, yella d yimdukal-iw. Iɛac d akked yimdukal-iw, ana dagi, Nafaɛ, Ṭaher Usɛada, toute une gang. Je l'avais manqué, malheureusement. Mais deg le MAK, on s'est retrouvé, surtout avec Azrou Louqad. Cfiɣ nemyager dɣa snat tikkal, tikkelt deg le Conseil national, le MAK, Tizi Lqern. D'ailleurs, din deg Tizi Lqern, aṭas i yexdem d warrac-nni dinna, taswiɛt-nni xedmen yiwen uɣerbaz s teqbaylit. Yiwet tikkelt nemyager kan akka d tarbaɛt avec Raziq Zwawi d Uẓru Luqad, justement, nemlal deg udekkar daɣen n wid ass kamel. Teɣzi wass akkenni lwaḥid akk. Sigi sin nekk uɣaleɣ deg imar, yeɛni ur uɣaleɣ ara ɣer tmurt, mi nekk yid-s nettemyaru. Yekteb-iyi-d, ketbeɣ-as. D argaz ur nbeddel ara. C'est-à-dire, ɣas ma yella yeffeɣ deg yiwet la structure, neɣ mi tikli-ines mazal-itt d tinna, tiktiwin-is ur beddlent ara. Daymen yettnaḍaḥ ɣef teqbaylit, tikli ɣer zdat, atan akken mi d imi t-iṭṭef wakal. Ad s-nessaram ṛṛeḥma. Lḥasen, segmi tebdiḍ-d awal ɣef leqdic-ines di tesdawit, axaṭer tagi c'est sa carrière, yeɛni d lxedma-is, c'est son domaine, en tant qu'intellectuel, en tant qu'informaticien, en tant que docteur d'État, et ad k-ǧǧeɣ ad d-temmeslayeḍ le parcours-agi-ines professionnel s wazal-is daɣen. Tura, ad nezmer ad neǧǧ akk le combat politique, tasertit, le MCB, le MAK, ad ten-nerr akk de côté, ad d-nemmeslay déjà fell-as en tant que cadre, en tant que cadre à l'université, parce que tasdawit, akka wi t-id-yennan akken izgel-it, tṛebba-d tilawin, tṛebba-d irgazen. Bɣiɣ ad d-temmeslayeḍ ɣef tɣawsa-agi. Oui. Bdiɣ d ameslay zgelli, Muḥ Lɛerbi Ṭib, c'est un grand scientifique, c'est un docteur en recherche opérationnelle. D'ailleurs, le message passe très bien, parce que moi aussi, je suis du domaine, asmi nettemsefham vraiment à demi-mot. Tikwal ma nehder, même deg téléphone akken, neɣ sur Messenger, nehder cwiṭ, nefhem aṭas. Entre parenthèses, même deg Montréal, il avait fait même des recherches sur les pluies acides. Yiwen lweqt, il devait mettre au point des choses dagi, umbeɛd yuɣal, bon, yeɣra-yas-d lmektub neɣ amek ad d-iniɣ, ɣer tmurt, yuɣal ɣer tmurt. Nenna-d zgelli belli d netta i yebnan le département informatique zik di Tizi Wezzu, u annect-a mačči d ayen isehlen. Mi ara d-tawiḍ ajdid deg tesdawit deg Lezzayer, mačči ɛeddi kan akka xdem-it-id. Ça prend des démarches, am win yettazzalen f lecɣal n uxxam-is. Ad ixdem iɛdawen, ad ixdem tawaɣit, mais yeṭṭef. Alors, Muḥ Lɛerbi, il est très bien placé dans le domaine de la recherche opérationnelle, parce que yiwen i ixedmen daɣen deg les entreprises, ula même i tmurt, yexdem daɣen l'ENIEM et tout ça. Donc, c'est une science, la recherche opérationnelle, c'est des mathématiques appliquées. Donc, mačči, c'est-à-dire, elle a besoin d'être appliquée quelque part. C'est pas juste des théories pour des théories. Et Muḥ Lɛerbi, pour ça, justement, le côté militant ines. Nekk meslayeɣ yid-s une fois, akka f annect-a, nniɣ-as, u taggara-yini waqila teǧǧiḍ cwiya la recherche scientifique, neɣ j'ai pas vu d'article, truc. Mbeɛd, justement, kan awal nhedder-it belli ameɣnas ad yili d ameɣnas, ama deg uxxam-is, ama deg berra, ama deg leqdic-is, ama deg wayen nniḍen. I wacu? Des articles théoriques que tout le monde peut faire, tous les jeunes, c'est surtout pour imeẓyanen. Les universités n ddunit akk zemren ad ten-xedmen. Yenna-k mi d acu zmiren ad d-xedmen un département informatique di Tizi Wezzu. Yenna-k win ur t-xdimeɣ ara nekki, ulac wara t-ixedmen. Donc, yiwen mačči ad iqelleb i netta kan. Tura, kan i yettqellib le prestige personnel-ines, c'est plus facile. Tura, surtout avec Internet, avec tous les moyens actuels, yiwen Muḥ Lɛerbi yezmer kul ssmana ad ixdem un article scientifique. Mais il s'est consacré i wakken ad isɣer wiyaḍ, i wakken ad d-ibnu lḥaǧa ara yeqqimen. Ça, c'est du militantisme. Axaṭer, tura, même i tsertit, c'est facile de faire des discours. Meɛna les discours-nni, thedreḍ a Ǧamil, ur d-selleɣ ara. Sellem-iyi-d. Nsellek. Ad k-d-selleɣ akken lɛali. Ṣaḥ. Xaṭer ula i tsertit, tella lhedra-nni i yettaddam ubeḥri, tella tsertit-nni, win amek i s-qqaren, ad izerreɛ yiwen ayen yettemɣayen. Win yebɣan ad ixdem tasertit tamezwarut, amek i yexdem akka Muḥ Lɛerbi? Ad yexdem un département i wakken ad irebbi wiyaḍ. Un bâtisseur. Un bâtisseur, mačči netta yezmer i yiman-is. Neɣ mi yezmer, yal ssmana neɣ snat ad yekteb un petit article scientifique. Ma ur iqelleb ara f le prestige personnel-ines. Yeɛni akk i yexdem akkenni, ilaq ad t-ɛerḍen, ad yezged inebgi, atan deg Lginiz, atan deg Marikan, ad iḥewwes, ad ixdem ayen i s-yehwan. Mi netta inuḍeḥ i wakken ad d-ibnu kra, i wakken ad d-ilin ilemẓiyen nniḍen daɣen deg tussna-nni. Aussi, c'est du militantisme. Parce que ur tezmireḍ ad txedmeḍ tasertit, amek i s-qqaren, sans construire une relève. Ilaq d'autres cas, ilaq ad tebnuḍ d'autres cadres. Sans institution, daɣen. Oui. Nniɣ-d zgelli belli deg tsertit, il a donné beaucoup de crédibilité à la cause. Xaṭer tura, qu'on le veuille ou pas, ur yeɛdil ara am ticki i d-ittɣenni yiwen ur nessin ara ad ihder, am akken ara d-ihder yiwen, ẓriɣ-t, c'est un professeur, il a fait ses preuves anda nniḍen, donc il donne de la crédibilité à la cause-nni. Ttqadaren-t medden, u surtout mačči d yiwen i irefden iman-is. Yettqeṣṣir akk d imeẓyanen, il est très pédagogue en même temps, donc yessefham. C'est ça son vrai côté militant qui peut être abstrait pour certains. C'est-à-dire, llan wid ur nettwali ara annect-aya. Dɣa lebni ameqqran d wa, le fait ad tessefhameḍ medden, le fait ad d-tessemɣayeḍ imɣi ajdid, une relève, d win kan, d tin kan i d timeɣnest. C'est un visionnaire, on peut dire ça. Ah, bien sûr, yettwali, c'est un docteur, hein, mačči d, ur yelli ara d menwala. Ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ fell-as, nniɣ-t-id zgelli, yeɛni, mačči d lḥaǧa meḥsub ara d-nini tura deg yiwet tedwilt, am ass-a, sur une carrière am tagi, autant, yeɛni, les mathématiques appliquées que deg tsertit, mačči d taɣawsa ara d-nessefru deg yiwet tedwilt. Meɛna, imi aql-aɣ deg tejmilt, bɣiɣ ad d-sukkeɣ awal ɣef tejmilin-agi. Yiwen am Muḥ Lɛerbi Ṭyeb, mačči ass-agi kan i ilaq ad nemmeslay fell-as. Ilaq ad ikcem deg umezruy-nneɣ. Xaṭer wiyi ɣ-iḥekmen akka, kkaten amek ara ssufɣen kra yergaz lɛali-nni d lxalat lɛali i iqedcen akken ilaq ɣef tmurt, wwten amek ara ten-ssufɣen deg uqerray imdanen. Lḥaṣun, ayen akk i yettceyyiɛen imdanen ɣer tektabin, qqaren-am xaṭi, ad kem-iqerreḥ uqerruy-am, ur keččem ara deg lecɣal am yi. Ruḥ kan ɣer ṭṭbel. Ṭṭbel kan, wwet ṭṭbel, mi teɛyam tceḍḥem, tekfel-iken tidi, ad tkecmem ad tegnem. Si vous, tout le monde l'a remarqué, j'imagine, anwa i iheddren ass-agi f Jean Ɛemruc, neɣ f Mulud Mɛemmri, neɣ f Muḥend Crif Saḥli, neɣ ruḥ-d akka, ruḥ-d akken, ṭṭaher, ǧɛuḍ, wayeḍ, wayeḍ, aql-aɣ ass-a nleḥq-d ɣer Muḥ Lɛerbi Ṭyeb. Ur ilaq ara ad iruḥ am akken i ruḥen wiyi akkit. Ilaq ad s-nexdem kra n lḥaǧa, ur zmireɣ ad d-iniɣ ass-a d acu exactement, mais ad nemcawar fell-as, mazal ussan, mais ilaq ad nefk amkan i yimusnawen, mačči i yiḍebbalen kan. C'est le seul i nesɛa en recherche opérationnelle, yeɛni, je sais pas, llan imeẓyanen, neɣ même nekk din i lliɣ, mais walakin nesxent ciṭuḥ kan akka. Netta ixdem-itt mačči kan en tant que science, il l'a mise en application, yebna un département, neɣ mačči d lḥaǧa i zemreɣ ad d-sfehmeɣ deg yiwet tikkelt. Surtout ur nebni ara fell-as, ha, lmut ulac win yebnan fell-as. Donc, wagi, am netta, tettunefk-aɣ tegnit daɣen, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ilaq ad d-nemmekti wiyi akkit. Jean Ɛemruc akked wiyi, nettu-ten, iɛǧeb-aɣ nuɣal kan deg ṭṭbel, mais c'est voulu. Ḥader ad nesɣil meḥsub, ma neqqar kan système éducatif, la, la. Il y a une volonté politique pour que tu parles plus de Jean Ɛemruc. Acuɣer? Jean Ɛemruc, netta i yellan à la base des accords d'Évian. C'est-à-dire, à part la poésie-ines, appareil est à la base des accords d'Évian. Akken i s-yenna akken, win yeslan lḥeqq mi ihder, ad ixelleṣ lḥeqq-is. Ma yella nehder f Jean Ɛemruc, ad nehder f widak i yellan imaren akkit. Juste pour rappel, Jean Ɛemruc, netta i iqeṣṣren d yimeddukal-is, les professeurs, am netta i yellan deg lkabinet n De Gaulle, d netta i s-yennan nezmer ad ten-nessemyager. Yenna-yas walit De Gaulle, nekk ad ruḥeɣ ad waliɣ Krim Belqasem. Il a été deux fois séféré en Tunisie avec Krim Belqasem. Intermédiaire, intermédiaire. Semlalen-ten. Ad Mulud Mɛemmri, netta i iketben le premier discours des Algériens à l'ONU, i d-iɣra Mḥemmed Yazid. Annect-a nekkini ur ẓriɣ almi acḥal tikwal i qeṣṣreɣ. Dda Lmulud, ad t-yerḥem Rebbi, wala ma ẓriɣ annect-a, almi d asmi s-d-ssufuɣen acḥal n leɛyub deg les manifestations n 80, bac umbeɛd elles ont été déterrées tlufa-agi. Mais non, ilaq ad ten-nettu. C'est-à-dire, Ṭaher Ǧaɛut, bon, Ṭaher Ǧaɛut encore, zemreɣ ad d-iniɣ mazal-it yedder gar-aneɣ, mais d ilemẓi gar-aneɣ et tout ça. Tebda yiwen am Muḥend Crif Saḥli, aɛǧaba, un agrégé en philosophie, i yesseɣren la philosophie deg les années 30 deg la Sorbonne. La Sorbonne, les années 30. D netta i yuran en histoire le message de Jugurtha. Win i d-iffɣen, ilmi t-xedmen d asefru, yuɣal la chanson yecna Yidir daɣen, ad t-yerḥem Rebbi, muqleɣ tamurt umaziɣ et tout ça. Mais awen-qqaren wigi akkit xaṭi, wigi ttawin-ken ɣer tektabin, wigi ttawin qerrḥen uqerruy. Beɛdet. Ad tebɛet kan ṭṭbel d ubendar, ceḍḥet, truḥem ad tegnem. Donc, ilaq-as am akken ad sen-neg amkan i wiyi akkit, tettunefk-aɣ tegnit ass-a, ata yella-d daɣen Muḥ Lɛerbi, ad t-yerḥem Rebbi, ilaq ad yili, ad yesɛu amkan-is gar wigi, u wigi akkit, ad sen-neg tijmilin, mulac ur ɣ-ittsamaḥ ara umezruy, i nekkni i yeɣran ciṭuḥ, i nekkni i ijerrben ciṭuḥ akka, ilaq ad d-nesmekti wiyaḍ. Nekki le discours-agi, anda i ruḥeɣ ad t-id-smektiɣ. Ṣafi aseggas tura, anda i ruḥeɣ ad t-id-smektiɣ, uɣaleɣ am Georges Marchais. Poser-as la question, la journaliste, anat yerra-yas-d. Tɛawed tbeddel-itt, yerra-yas-d la même chose. Mbeɛd tenna-yas, c'est pas ma question, monsieur Marchais. Yenna-yas, madame, moi, c'est ça ma réponse. Voilà. Ṣaḥit a Lḥasen, ubeɛd ad d-tuɣaleḍ, semḥ-iyi, gezmeɣ. Ruḥ ad smektiɣ annect-agi. Ṣaḥit. Tanemmirt-nwen akk, tanemmirt tilivizyu taddart-nneɣ, tanemmirt i Mma Ǧamila d Lmehdi. Nekk bɣiɣ kan ad ɛawdeɣ rapidement belli je retiens surtout Muḥ Lɛerbi Ṭeyyeb, le pragmatisme, l'humilité et le pragmatisme-ines. Et c'est un homme qui a toujours joint le geste à la parole. Même sur le plan scientifique, il ne se perd pas dans des théories inutiles. Ama deg la politique, iḥemmel des projets concrets. Ama Muḥ Lɛerbi, les problèmes, les incendies, le banditisme, tilufa akk en Kabylie, c'est des problèmes qu'il voulait résoudre. On a toujours discuté de ça. Donc, yiwen wergaz am wagi, ilaq ad iqqim deg umezruy. Atan l'appel est lancé seg tura. Ma yehwa-yaɣ ad nexdem des associations, ama da, ama deg Fransa, ama di tmurt. Les associations avec bibliothèque, avec tout ce qu'il faut. I wakken irgazen-agi d lxalat-agi i ɣ-d-issulin gar leǧnas, am Muḥ Lɛerbi Ṭeyyeb, am Jean Ɛemruc, Mulud Mɛemmri, Ṭaher Ǧaɛut, Muḥ Crif Saḥli, mačči d yiwen. D Meqbel d wayeḍ d wayeḍ, ur ilaq ara ad ruḥen akken. Le pouvoir yebɣa ad ruḥen ad ten-nettu, yebɣa ad neɣli ḥaca deg ṭṭbel d ubendayer. Nekkni nebɣa ad ten-neǧǧ, ad nexdem une association, anda ad nxeddem les concours i les jeunes, i wakken ad issinen d acu i d amezruy-nneɣ, xaṭer d wayi i d tidet n umezruy-nneɣ, d wayi i ɣ-d-ibeyynen deg ddunit. Tanemmirt-nwen akk.